Pāngmonshi kapi kasang 16. Pheokhami zimiksho. Aaronwui naomayara khanina Prohowui mangāli rānganaida thikahaiwui thili Prohona Mosesli hānga, Nachina Aaronli hānglu, kathara apam mairar lungli kānzangda ningkhami okowui atungli khalei lukhamashan pamkhong chiwui mangāli marānganaiching ngasaklu, a thipaishina. Kaje ina muiya lungli lukhamashan pamkhong chiwui tungli rāra. Kha Aaronna kathara apamli suiham chikatwui vang mukkānao akha kala rikatā kachikatwui vang yaovā akha eina ngasoda zangki kajina. Ana awui phasāli kathara khamanaka katuma phahon, kala khamanaka kongkharao, khamanaka shāneira, kala khamanaka kuinei neira. Hi tharkhamatheng sāribingna. Ana phasā ravaihailaga ngavaiki kajina. Kala ana Israel ashangvawui eina suiham chikatwui vang mevā khani, rikatā kachikatwui vang yaovā akha da khuira. Kala Aaronna suiham chikatwui vang mukkānao chi akhalattawui vang chikatra. Kala awui shimkhurwui vangla pheomira. Chiwui thili ana mevānao khani khuilaga kazip khavai kachonshimwui khamongli Prohowui mangāli rāchikatra. Kala Aaronna khani chiwui ngachaili kala yangra. Akhana Prohowui vang, kala khangatei akhapana Azazelwui vangna. Kala yanglaga Prohowui yar ngasā kahaiya me chi Aaronna khuilaga suiham chikat sāda chikatra. Kha Azazelwui vang kala tākahaiya me chi Prohowui mangāli kharing eina chikatta pheomi khavai sāra. Kaje mi makhalei lamhāngli Azazelli chihovā haora. Aaronna akhalattawui vang mukkā chi suiham chikatwui vang khuirāra. Kala a eina ashi shimkhurwui vangla pheomi khavai sāra. Awui vang mukkā chi suiham chikat sāda ana taithatlaga chikatra. Kala ana meishar khongli Prohowui mangāli khalei hanphutwui eina meithā pemda sanglaga nganamkaphā ot manaktak kahai pānghom khani eina ngasoda mairar lungli khuizangra. Kala nganamkaphā chi Prohowui mangāli khalei meili sangda meikhut eina ningkhami tungli kahai lukhamashan pamkhong chili ngaphuiphin ngasakra. Chi maningakha ala thipai. Kala ana mukkāwui ashee ngayarda khuilaga apāng eina lukhamashan pamkhong mangāli kala lukhamashan pamkhongli shinishida kasirorra. Chiwui thili ana mibingwui suiham chikatwui me chi taithatra. Kala chiwui ashee chi mairarwui alungli khuizangra. Kala mukkāwui ashee kasir kharor tākam eina lukhamashan pamkhong tungli kala mangāvak kasirorra. Chithāda sāda Israel mibingwui makathar kala athumwui khayon khamāng, athumwui morei kasā saikorawui vang kathara apam chi ana pheomira. Athumwui makathar alungli khaleiwui vang kazip khavai kachonshimwui vangla chithāda sāra. Awui vang, ashi shimkhurwui vang, kala Israel yarui kazip katongawui vang kathara apamli ana pheomi khavai kazang chitharan, kala ana kazip khavai kachonshim eina mashokranglakha eina tangda mi khipākha chili maleisāpaimara. Chiwui thili ana Prohowui mangāli khalei hanphut pamli zangda chiwui vang pheomira. Kala mukkāwui ashee eina meshi ngayarda khuida hanphut pamwui angachibing chili neora. Kala chili apāng mareng eina ashee chumkhuilaga hanphut tungli shinishida kasirorra. Israelnaobingwui makathar chi sāmathāda tharngasakra. Kala kathara apam, kazip khavai kachonshim, kala hanphut pam chi pheomi kahaiwui thili ana kharinga me chi Prohowui mangāli khuirāra. Kala Aaronna apāng khanini meikuili parhaida Israelnaobingwui makaphā saikora khayon khamāng sākahai, kala morei saikora hāngphatra. Hāngphatta saikora chi meguili phungngasakra. Kala ngarānping kahai mi akhawui pāngli horsangmida ana me chi lamhāngli vāchihohaora. Me china morei saikora mi makhalei ngachakyang kahai pamli phungvāhaora, kala ana lamhāngli me chi thuingasakhaora. Chieina Aaronna kazip khavai kachonshimli ungkazang chitharan, kathara pamli khangavai khamanaka kachon chi raihaora. Kala aphasā katonga tara eina ravaihailaga awui sāribing ngavaikhuida awui vangla, yaruiwui vangla rikkatā chikatta pheomira. Kala suiham chikat sākahaiwui athao chi hanphut tungli riktāra. Kala me chi Azazelli vāthākahai china awui kashan kachonbing ngasāhaida tara eina ravailaga ramra lungli ungzangpaira. Kala suiham chikatwui vang mukkā me chiwui ashee khuilaga kathara pamli pheomi khavai khuirākahai chi ramrawui ayarli khuishokra. Kala ahuila paila mei eina riktāhaora. Kala chi riktākahaiwui thili mi china awui kashan kachonbing ngasāhaida tara eina ravailaga ramra lungli zangnaora. Pheokhamiwui zimiksho khamayon. Kala kashine kachāngwui katharā thang nathumla nathumli ngasokharā khamibingla nathum khalatta ngarin phalungra, chithang ot masāpaimara, kala shiyan chi nathumna mayonchingra. Kaje chithang nathumwui vang tharkhavai nathumli pheomira, Prohowui mangāli nathum morei saikorawui eina tharngasakra. Hi nathumwui vang chingri kahai ngasāmkakhui zimikshona. Nathum khalatta ngarinda shiyan hi mayonchingra. Kala avāvawui mahut neomida, kala tharchikatmi kahai pāngmon china kathara khamanaka sāribing shaksāda pheomira. Ana kathara pamwui vang pheomira. Kala ana kazip khavai kachonshim kala hanphut pamwui vang pheomira. Kala ana pāngmonbing kala yarui kazip kahai katongawui vang pheomira. Kala hi nathumwui vang katang makhavai shiyan chikan sāra. Kaje Israelnaobingwui moreiwui vang kum kachida pheokhami sāra, kala Prohona kakaso athishurda Mosesna sāi.